Samoa e, omaia tatou tapuai i le Atua. Ia alalaga i le Alii le lalolagi uma, ia outou auauna atu i le Alii ma le fiafia. Omaia outou i ona luma ma le alaga fiafia. Ia outou iloa o le Alii o ia lava o le Atua, o ia na faia i tatou, ua fai i tatou mona, o lona nuu i tatou, o le lafu mamoe ua ia fagaina. Ia outou ulu atu i ona faitotoa ma le viiga, ma ona lotoa ma le pese, ia outou vivii atu ia te ia, ia outou faamanu atu i lona suafa. Auā e lelei le Alii, e faavavau lava lona alofa, e oo atu lava lona faamaoni i lea tupulaga ma lea tupulaga. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua, Toatasi Paia e, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le Atua e toatasi e ao ona matou faaneeneina, auā ua e fagua lo matou atunuu i faguga lelei o lenei taeao fou. O lea ua matou o atu ai faatasi i lenei taeao, e avatu la matou taulaga o le faafetai ma le faamanu, auā o lou alofa ua sili, ua sili lea mo i matou. Ae lagona lava lo matou le atoatoa faaleagaga i ou luma, o lea ua matou muai tatalo atu ai ina ia e afio mai, afio ifo lou Agaga Paia, ina ia taitoaluaina o matou tagata tapuai taitoatasi. Ia matou faia ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, ma ia faasilisiliina ai lou lava viiga. Ua matou tatalo e ala atu le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso a le EFKS. Ua maua mai le Feagaiga Fou, Tusi a Efeso lona mataupu muamua, ae o le a ou faitauina le fuaiupu e 11, seia faagata mai i le fuaiupu e 14. Faafofoga maia, o Afioga Paia a lo tatou Atua. O ia lava ua matou maua ai le tofi, o i matou na tofia anamua, e tusa ma le finagalo o le ua matuā galue i mea uma lava, e tusa ai ma le pule o lona finagalo, ina ia avea i matou ma ala e viia ai lona mamalu, o i matou o e na muai faamoemoe ia Keriso. E i ai foi outou ia te ia, ina ua outou faalogologo i le upu o le mea moni, o le talalelei lea o lo outou faaolataga, ua outou faatuatua ia te ia, ona faamau faailogaina ai lea o outou e le Agaga Paia, o le na folafolaina mai. O le faamaoni o ia lo tatou tofi, seia iu ina faaolaina e le Atua o i latou ua fai mona, ina ia viia ai lona mamalu. Ia faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, ia tumau atu pea ia te ia lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga ma le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Fou. Efeso i lona mataupu muamua, ae ua ou faaaogaina se vaega o le fuaiupu e 13 ma le fuaiupu e 14, ou te toe faitauina e faapea: Ua outou faatuatua ia te ia, ona faamaufaailogaina ai lea o outou e le Agaga Paia, o le na faaolaina mai, o le faamaoni o ia o lo tatou tofi, seia iu ina faaolaina e le Atua o i latou ua fai mona, ina ia viia ai lona mamalu. O le manatu autu o lenei aso e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le EFKS, o lo o faapea mai, faamau faailogaina. A silasila i le manatu autu o lo o fai ma taiala o le vaiaso atoa lenei i le Tusi Faitau Aso, o lo o faapea mai, ua le toe tagata ese. A tuufaatasi ma le manatu autu o le aso lenei, ona maua lea o se mafaufauga e faapea, ua le toe tagata ese, auā ua faamau faailogaina. Ua le toe tagata ese, auā ua faamau faailogaina. A talanoa i le tagata ese, e talanoa i le tagata e le soototo, sooaano, sooivi. E leai se faiā, e leai sona sootaga pe a oo ina talanoa faaleaiga. A o le mafaufauga lava ia faafeagaiga tuai i le Tusi Paia, a talanoa tagata ese, e faasiusiumata i nuu ma atunuu, e le o ni tagata Isaraelu. E i ai le au Filisitia ma le au sa Kanana. O le feau lena o lo o taumafai Paulo e faailoa atu i le Ekalesia i Efeso, aemaise i latou o lo o taua e le Au Paia i le amataga i le tusi a Paulo i Efeso, o i latou talia le talalelei iā Iesu Keriso ma faatuatua i ai. O i latou ia o lo o taua i le vaega o le tusi sa faitauina, ua faamau faailogaina e le Agaga Paia. O lo latou faailoga lea, o le Agaga Paia o Iesu Keriso, lea na ia fetalai ai i ona soo. E afio ae i le lagi, e auina ifo lona Agaga Paia, o le fesoasoani mo le tagata faatuatua ma talitonu ia te ia. E leai la se isi ua faamau faailogaina ua lauiloa ai. E na o le faailoga ua tuuina i ai e Iesu, o lona Agaga Paia. O le faailoga lea e tulaga ese ai le tagata kerisiano i Efeso, o lo o tau faamapue e Paulo, ua le o toe i ai se tagata ese, ua tasi ia Keriso. O le faamau faailogaina lea ua aiga ai, e tusa lava pe le soototo, sooaano pe sooivi, ua aiga iā Iesu Keriso. O e ua talia le talalelei iā Iesu Keriso ma faatuatua ma tumau ai. Le paia maualuga o le tatou atunuu i lenei taeao, o le faamanatu lea le talalelei mo oe ma au. Ua le o toe i ai se tagata ese i le lio o tagata ua faatuatua ma talitonu le talalelei iā Iesu Keriso. Aisea? A lea ua uma ona faamau faailogaina i taua i le Agaga Paia o Iesu Keriso. O le Agaga Paia e manuia ai feau ma lavasiga o lenei aso. E manuia ai tapuaiga a tamā ma tinā matutua. E manuia ai Samoa. Po o le a le faiva ma le tiute o lo o e tautua ai, e manuia. Aisea? Auā foi ua le toe tagata ese i taua, ua tasi i taua iā Iesu Keriso. E pau lava lea o le faamau faailogaina o lo o i ai manuia, o e ua faatuatua ma talitonu i le Atua. O le toe manatu, Samoa, o oe o le atunuu tofi. E le o se atunuu taliola. O le atunuu e faavae i le Atua. A lea e agiagia lou tagavai, a oo foi ina lagi lou vii, fai mai, vaai ia i nā fetu o lo o agiagia ai le faailoga o Iesu na maliu mo Samoa. Samoa, e le i faatoa faamau faailogaina i taua ananafi po o ananei, Leai ua leva na faamau faailogaina i taua i le talalelei, na talia e o tatou tuaa ua lagomau mai i tiasa. O le ta tofi lena e uumau, manuia na o le Atua ua sasaa mai. Po o fea lava e aga i ai lenei aso, ia tatou o a ma le mautinoa, aua le masalosalo. Ua ia te i tatou le faamau faailoga o le Agaga Paia o Iesu Keriso. Iesu Keriso na maliu ma faalavaau i luga o le satauro mataga, ae na toe soifua manumalo mai i le oti ma le tuugamau. O lea ua tatou maua ai lo tatou avanoa i le ola e faavavau. O le talalelei lena tatou te o e talai atu. Ua le toe tagata ese i taua, a ua faamau faailogaina e le Agaga Paia o Iesu Keriso, e manuia ai le tatou folauga tau faaiu o lenei tausaga 2023. Ia tumau i le Atua Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i le pese 245. Thank. O a tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatoesega ma tuuina atu o tatou manao i le Atua. Le Atua Silisili Ese, o le Atua e pule aoao, le Atua ua faaalia i le soifua ma le ola o lo matou atunuu o Samoa, ua e momoli mai lenei taeao fou, e lagona ai lo matou loto faafetai ma lo matou agaga fia vivii i lau afio. Aua e talitonu e ala i le faatuatua o lo o manuia lo matou atunuu atoa, e amata mai ona taitai faale-Malo, o taitai faale-Ekalesia, seia oo lava i ona tagata lautele. Viia lou agalelei le Atua, i lau tausiga ma lau puipuiga i si o matou atunuu o Samoa, i ona laufanua lanu lauava, o lona ogasami toafilemu, ma lona siosiomaga matagofie ua fai mo matou tofi, o lo o nonofo ma fiafia ai. E le uma lo matou agaga faafetai i lou sosia ma lou tamaoaiga faasoasoa mai i lea aso ma lea aso, aua le tausiga o matou aiga, ae le gata i lea o le atinaega o matou nuu, atunuu, nuu ma le Ekalesia. Faafetai ona o lau Afioga Paia, o le tusi e le uma lona aoga, e aoao ma faatonutonu folau lo matou ola faaleagaga. Viia le galuega mana o lou Agaga Paia, e taitoluaina i taimi uma, aemaise lava taimi e osofia ai matou e le alii o le lalolagi. Faafetai silisili, ona o Iesu Keriso, o lou lava Alo pele e toatasi, na ofoina atoatoa mai lona soifua, sa maliu ma toe soifua manumalo mai i le oti ma le tuugamau. Ua matou toe maua ai lo matou avanoa i le ola e faavavau. Ia tumau atu pea i lau afio le viiga ma le faamanu, nei seia oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e, o lau afio e tonu ma sao atoatoa au faamasinoga uma. E le mafai lava ona matou fealofa'i i ou luma, auā ua matou talitonu ma le mautinoa, ua loa ona e silafia o matou tagata. Faamagalo lo matou atunuu o Samoa, e amata mai ona mauga tetele seia oo lava i mauga iti. Faamagalo a matou faaiuga fai ua le talafeagai ma lou finagalo, o lo matou le faamaoni i tiute ma faiva ua e valaauina ai lo matou ola, aemaise o lo matou toilalo pea i faaosoosoga a le alii o le lalolagi. Ia avea le toto paia o Iesu Keriso sa faamaligiina i luga o le satauro, e ui e magalo ai o matou tagata agasala. Aoao mai pea lau afio, ina ia matou iloa ona salamo ma le faamaoni, ma toe avatu i matou i le mafutaga mafanafana ma lau afio. Le Atua faafofoga tatalo e, faamanuia i si o matou atunuu o Samoa, e amata mai ona taitai faale-Malo, o taitai faale-Ekalesia seia oo lava i ona tagata lautele. Matou te manatua ma le alofa le lalolagi vevesi ma ona tagata puapuagatia, o e ua sulufai i le fia aai ma fia feinu, o e ua alafai mai i loimata maligi ona o le pule sauā a nisi. Ia i ai lou filemu ma lou agalelei ia te i latou. Le Atua e, matou te tuuina atu lenei aso i ou luma, i tiute ma faiva o le a feagai ai ma lou atunuu. O nai fanau o le a feagai ma malologa, ma nisi o le a faaauau pea. O tiute i totonu o fale faigaluega, o le gauina o le vaomatua ma le faatoaina o le gataifale, ia i ai lou agalelei, puipui ma leoleo lo matou ola vaivai, ina ia faapea ona iu manuia lenei aso i le faasilisiliina o lou lava viiga. O ia a matou tatalo, faatasi ma tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, ia faia lava i ai lou finagalo, ae aua so matou faatauanau. O matou tatalo e ala atu i le Suafa o Iesu Keriso, a o le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, le mafutaga faifaipea ma lau Afio Agaga Paia e, ia tumau mai lea i o matou luga ma luga o lau fanau uma i le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.